Hushiyar! Hushiyar, hushiyar! BJP hushiyar! Hushiyar, hushiyar! Tipra Motha Party somoron bondo ma khainai! Ma khainai, ma khainai! Choba kotor cholinai! Cholinai, cholinai! Swnamnai, swnamnai, swnamnai. BJP ni gunda bahini hushiyar. Hushiyar, hushiyar. Gunda bahini hushiyar. Hushiyar, hushiyar. BJP ni gunda bahini hushiyar. Hushiyar, hushiyar. Tipra Mothani party office soknai gunda bahini dati dati arrest ma khainai. Ma khainai, ma khainai. BJP ni gunda bahini romno dati dati arrest ma khainai. Naithok khlai budi. Hushiyar, hushiyar. Hushiyar, hushiyar. Long live, long live. Ma khainai, ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Tini tamni bagwi protest rally khailai nangkha? Lai thangnai 25th June, oro Khamtung kami Tipra Mothani party office no ruling party ni miscreants rok, sasok dolni duskritikari rok, without any provocation, borok Tipra Mothani party office o habwi, party office ni furniture, party office ni joto papers rok sokkha. Abono chwng tabuk Tipra Motha Mandai Block Committee, Block Committee ni uddog bai tini kaisa khadumani panda, chini banner o swijak tongo, arrest all culprit, dakti dakti khe je somosto borok rok oro hor phrangkha bono ma romnai, wngya khai chini Tipra Motha teibo lama kotor romnai. Chwng tini police proshasonno sana naio, dakti dakti bumung rwui FIR khaijak borokno romna wngthung, romya khai Tipra Motha bwskang salo tabukbo chwng ghosona khaijakya kho, Boromura o mo National Highway phano block khai mano, abo Tipra Mothani kok. Cholikha, cholikha, cholikha. Party office o hor rinai rokno doti doti arrest ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Party office o hor rinai rokno doti doti siniwi doti doti ma romnai. Ma romnai.